Iba ya Akashvani Kohima, mapang 5:50 nung Ao sentong tenzüker. Tanü osang angashitsü osang azünger amelawabang, osang tenüka tongti osangtem agütsür. Nagaland State CAA 2019 yangluba nung matentsü ta Union Home Affairs Ministry ashir, Nagaland nung mezüngbuba Histopathology Unit, Naga Hospital Authority Kohimai angu, aser Mokokchung nung General Nursing aser Midwifery School, BSc Nursing College-i ajungkettsü atema Doctors for You den Nagaland sorkari MOU ka sign asü. Osang tapensa agütsür. Union Ministry of Home Affairs-i sangdong ka nung ashiba agi, tawa Citizenship Amendment Act, CAA 2019 ozüngtem agütsüba nung Nagaland nung indigenous communities bo metangshitsü aser yangji matentsü ta metetdaktsü. Iba Act nung ya Inner Line Permit aser Sixth Schedule of the Indian Constitution kübok aliba tesem ajak matentsü ta ministry sa ashi. Sixth Schedule kübok Assam, Meghalaya, Mizoram aser Tripura nunger lir aser ILP amshitsü tesemtem Arunachal Pradesh, Nagaland, Mizoram aser Manipur nunger lir. Kasa mapang Central sorkari Citizenship Amendment Act 2019 kübok shirnok India senso atema temsü ali parnok asoshi portal tasen ka lapokogo. Shirnoki apply süner indiancitizenship.online.nic.in nung asütsü akok. Ano mobile app ka CAA 2019 ta ser lapoktsü ta Union Home Ministry sa metetdaktsü. Yashi Naga Hospital Authority Kohima nung mezüngbuba Histopathology Unit, NITI Aayog Vice Chairman Suman Kumar Bery ajanga semlaktsüogo. Iba state of art histopathology laboratory ya Corporate Social Responsibility kübok Numaligarh Refinery Limited-i senotsü agütsüa cancer tendangba nung tongtibang shilem agir. Histopathology oset aliba atema Numaligarh Refinery Limited-i sen crore 1.28 agütsüba ashi. Iba denji Doctors for You nungi ya teyari sen lakh 40 agütsütsü, ibaji ajanga nüngdakba mapang nisungtem nem training agütsütsü ta ashi. CSR-i ayongzüka agency balalai shilem agiba ajanga lokti aser environment nung temelenshi kanga tulu lir ta NITI Aayog Vice Chairman Suman Kumar Bery-i sa shia liasü. State nung cancer tali adokba mapang kangasa nüngdaka aliba oset mezüngbuba amenokba ya otsü sütsü ka lir ta Naga Hospital Authority Kohima Managing Director Dr. Sentimeren Aonoki ashi. Nagaland nung nursing education aser healthcare services olushia tejakleni aotsü mechi mera tulu agia General Nursing aser Midwifery, GNM School, BSc Nursing College Mokokchung-i ajungkettsü atema Memorandum of Understanding, MOU ka Doctors for You, Health and Family Welfare Department Nagaland aser Investment and Development Authority of Nagaland nunger tsüngda sign sütepba sangdong nung ashi. GNM School Mokokchung, BSc Nursing College nung menden 60 tashi akümtsü ta ashi. Iba ya Akashvani Kohima nungi tanü osang maneni agütsür. Nenoki kasa osang ya News on AIR app aser YouTube channel AIR News Kohima nunga angatsü akok. Yashi Nagaland Chief Secretary J. Alami Nagaland nung district tasen pungu indang website Chief Secretary's Office Chamber Kohima nung lapoktsü. Item district tasentemji Tseminyu, Chümoukedima, Niuland aser Shamator nunger lir. Iba website terelok atema District Administration den NIC ajanga yariba ashi. Tang nungi osang tsüsang angutsü atema nooklaktok.nic.in, tseminyu.nic.in, chümoukedima.nic.in, niuland.nic.in aser shamator.nic.in nung log in asütsü akok. CAWD aser Taxes Advisor Kudecho Khamo-i yashi Samagra Shiksha Nagaland kübok GHS Japan Riba Chozuba nung classroom talila yangluba semlaktsüba sentong nung jembidang proxy tesayur ayuba anema maremzüktetba shia iba ama inyakyim ya memelatsü ta shia liasü. pai Village Council aser Village Education Committee tem dang proxy tesayur mayutsü ashi aser iba amala ayuba lira pa dang metetdaktsüra sorkari tapet inyaktsü ta shia liasü. Tesayur kaji lanurtem yanglutsütsü asoshi temulungtet aliba nisung ka asütsüla, koba ajanga aroka sayutsü nüngdaker ta paisa shisem. Ano paisa state nung aliatsünga kiba ajanga terelok mapa nung timtem adokba lemsatepba, nüburtem dang Articles 371A mashi maamshitsüla saka ozüng nung kechi agüja lir ibaji temeten asoshi amshitsü asüngdang. Chümoukedima District kübok DCP aser Tsitrongsi Village tsüngda CrPC kübok section 144 aliba Commissioner of Police Dimapur, Kevithuto Sophie-i akintsüba ashi. February 12 iba ozüng ya tensa majungba ajanga benoka liasü, saka yimana tsüngda tensa tajungba kümba ajiteta prohibitory order akintsüba Commissioner-i sangdong ka nung ashi. Taküm küm nungi NEIGRIHMS nung BSc Nursing Courses 2024 to 25 admission bushirtem atema NEET UG Entrance Exam, National Testing Agency 2024 akiba score jidang nüngdaktsü aser NEET UG Entrance tatidang nung anguba score nungjagi merit repranga admission agütsütsü ta NEIGRIHMS Shillong-i metetdaktsüogo. Tanga tatidang balaka magitsü ta kasa sangdong nungsa ashi. Osangtema tongtiosangtem külepshir. Nagaland sorkar, Nagaland State CAA 2019 yangluba nung matentsü ta Union Home Affairs Ministry-i ashir. Nagaland nung mezüngbuba Histopathology Unit, Naga Hospital Authority Kohima-i angu, aser Mokokchung nung General Nursing aser Midwifery School, BSc Nursing College-i ajungketsü atema Doctors for You den Nagaland sorkari MOU ka sign asü.